Silav hevalê min zarokên xweş tevî hîn çawanin hîn baş in hîviya min ew e hîn em heval gelek û gelek baş bin. Hevalên xweş tevî ev rike esê gel heda ji bo pêşkêşkirina goşa mala duê. Lê hevala me maniya ev rike seredana qutabxaneka dît ketin û ez jî hatime qutabxanekê ku ew jî ya li gundê Pîromera ku li dervê parêzgeha Duhokê ye. Ew jî qutabxana Pîromera ye ku qutabxaneka geleka kevn e û sala 1959 hatiye damezrandin. Em do pêk ve çavpêkeftinê digel qutabiyên vê qutabxanê bikin da bizanîn ku qutabxana çi ast de ye ew çawa çavdêriya qutabxana xwe dikin. Çawa Baş. Navê te çi ye? Renç. Renç ev e pula çend e em tê de? Ek. Pula yekê ye? Tu navê qutabxana xwe dizanî? Eh. Navê çi ye ka me bêje? Qutabxana Pîromera. Tu hez qutabxanê dikî? Eh. Çawa diparêzî qutabxanê? Eh. Tu gilê şo dihavêjî ev êrê? Ne. Boçî? Ez sazma tankê de. Dest xweş. Heke tu avêjine herdî çi lê? Çi qutabxana te? Di pîzet. Dest xweş. Û paş dê herîm xwe bimîne nav pîzatiyê de ma ne? Tu şêra te li hevalat xwe dike gilêş tavêjine di nav qutabxanê de pîs dikin. Tu dibêjî wana? Bêje ma nekin, naçê bî. Dibêjî. Bêje naçê bî gelê çî pavêjine qutabxanê. Çi pavne. Ku bêje ve? Naçê bî gêjnî pavne qutabxanê. Boçî? Çi ku di qutabxana me pîs bi. Dest xweş hevalê min. Di me çi bêjî? Pêkenîka tu zanî? Dika me yekê bêje berê xwe bide kamêrê. Carekê mûzekî gude ji gorê serê te agirî ber bûye. Gude ji gorê serê te agir ber bûye. Baş e hevalê me. Spas bi te. Bele hevalê min zarokên xweş divîn û ke çar hevala li hev amade bûne şûn ve du şona xişkê tê kin ana? Kişke şona xişkê tê kin? Ew hene û tu çi wanay? Ez çi wanî? Hevala wanê nîma? Belê. Çi yarî bi xwe qutabxanê da dike enî xwe çi ve mijîl dike? Ha? Hîn bi xwe yariyeke dike? Belê. Kîş yariye? Yariya veşartin. Veşartin. Ew zîrektir an tu? Em her du. Hîn her du? Paxîşka te zîrektir an tu? Em her du. De baş e. Tu çawanî? Başim. Navê te? Cenne. Cenne ew çi ye ew şîn stoyê te? Ka nîşan bide ew çi ye? Bace ye navê te ser e? Kılsa em navê wê Cenne Ferhad Polayekê qutabxana Pîromera. Tu hez qutabxana xwe dikê? Belê. Û tu? Ka dest ji devê xwe veke tu şer dikê? Qutabxanê çi nîşe te dan hevala min? Pîta. Pîta, kîş pîta? Miqra. Ko bû me behsê hindek pîta bike. Kîş pîta nîşe te da te ji ber kiriye? Derya. Pîta derya? Ew ew peyveke nîşe te de. Pîta di. Baş e hevala min spas bû. Çawanî? Baş. Navê te? Sara. Sara? Sara ve pula çend em tê? Du. Pula duê. Tu qutabxane zîrekî? Ben. Çi nîşe dadan qutabxane? Homa behsê wanê xwe bike te çend wane hene tu zanî? Ben. Çend in? Bîrkarî, Kurdî, zanist, karameyî, werziş. Ev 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 kî babeta nûke? Bîrkarî. Tu zîrekî bîrkarî? Ben. Ko ez nûke komkirinekê bijme te dizanî? Pênc komkirinî du. Heft. Heft dest xweş. Û tê çawanî? Navê te? Pêşmerge. Pêşmerge? Navê wî çendê xweş e hevalan. Ko me romana navê Pêşmerge bêje tu zanî romana navê wî çi ye? Pêşmerge tu zanî çi tiştekî ye? Wextê bîte şerek li Kurdistanê kî me diparêzî te? Pêşmerge me diparêzî. Eger tu mezin bî tu hez kê bîye pêşmerge û xelkê xwe parêzî? Dê baş e hevala min. Spas bi hewe. Çawanî? Baş im. Navê te çi ye? Senger. Senger te gotî de ez bi te axivim tu bo min çi bêjî? Mala me li wê tenê ne. Dev. Li devgund ye? Ê û paş? Paş bavê min û dêka min yê şûl in. Şûl in û paş? Û paşîngê navê bavê min vegire. Ê û paş? Kitabxane te xweş e? Erê wallah. Çi nîşa te da? Kurdî de Kurdî û bîrkarî û zanist û û û Ema even ema ne? Tu saet çend ji xew re bî demjimêr çend ji xew re? Heşt. Heştê? Û tu çend xwelaka tu digehiya qutabxane? Gehî nevînî? Tu zîka digehî an direng? Zîka. Dê baş e hevala min. Ko me tiştekî bêje pêkenîkekê û bije hevala goyê xwe bidane. Ê. Tu çi pêkenîk bibêj tu zanî? De. Strana. Tu çi zanî te gotiye ez te bêjim min stranek an pêkenîkekê te. Hema nizanim. Xwe tiştekî. Bo. Ê manê ê ez nizanim hema. Ê bû bû. Ev kî şwane hîn tê de? Ha? Ev kî şwane bûn ke te dixwend? Seyranek lê Kurdistanê. Dika me biçeke bixîne. Biçeke? Tu dizanî bixînî? Diyaloga jewherî deke. Heta avêre. Ellen digel xêzana xwe diçûy havîngeha bêxêzan ber. Ellen digel xêzana xwe çûne havîngeha bêxal. Erê wekî vana çûne seyranê. Ê û temam ke. Û Pirêkê ber pencera trombêlê de. Pencera trombêlê de Ellen berxweda siruştê Kurdistan. Dê baş e, spas bi te. Çawanî? Baş im. Navê te çi ye? Mihemed Smaîl Aslan. Mihemed e? Mihemed hej qutabxane dikê? E. Qutabxane çi nîşan mirovî den ka bêj? Ê xandina nivîsanê. Xandina nivîsanê. Tu ji xirî xir babeta pitir tu hej kî ji babetê dikê? Hema biçek Kurdî. Kurdî piçek û yê dî? Yê dî jî gelek. Yê dî gelek û piçek Kurdî. Bo ma Kurdî ana xweş e? Belê a xweş e. Dê baş e. Hîn werzişê dikin li vêrê? Belê. Werzişê tu yê zîrekî? Belê. Ma behsê werzişê bikeyîn. Çi tu wan werzişê de dikin? Ê gurapan em ê dikeyn û rêyazan dikeyn û keynaxar û tapanê keyn û Oyun gele yoriya dikin. Dê baş e hevalê min. Spas bi te. Bele heval min zorken xweştivî ev e pola çarê ye kono ke wana hunerê we heymane ku ev jûreya taybet e bi wana hunerê û werzişê ve ku to sekinî ev e çi dike ev e çi çi dike heval min? Resmin. Resmê çi ye? Wênê çi ye? Wênê dora serê salê. Dora serê salê ye. Tu hez serê salê dikî? Belê. Ev te kîş reng û kîşî bi karî nûyne. Ko da em ji dorê dest bikin. Ev te gelek rengê bi karî nû. Ev çi reng e? Şîn e. Şîn û çi dî te bi karî nû? Dorê. Te çi bi karî nû kîş reng e? Kesk e, pîvaz ye, kom e. Hêj tu bêje kîş reng. Şîn û pîvaz ne zer in. Pirteqal ye sor e. Ha, tu hez kîş rengî dikî? Zer. Ê zer, boçî zer? Hemû zaqê min zer e. Ne baş e hevalê min. Tu çawanî? Baş im. Navê te? Aşna. Aşna tu heşwana hunerê dikî? Belê. Tu çawa fêr bû ev van wêna çêkî? Xwedî hema min jî xwe fêr kir. Te bi xwe xwe fêr kir? De baş e hevalê min. Spas bi hewa. Belê hevalan, em li ket nav pola pencê de da sehkeynê ku ewan ev kekê şwana wergirtiye çawan? Baş im. Navê te çi ye? Jîlan. Jîlan? Belê. Cîlan eve kî şwana bû hîn te de? Zanist. Zanist heşwana zaniste dike? Gelek. Bû çî tu hejê dikeyî? Çunkî hemî li ser leşê mirov ye. Anku tu hej babetê zanistê dikey. Tu zanî ew ê babetê zanistê dixînin li paşerojê dibibine çi? Bine doxtor û ma doxtorê pizîşkî. Ez xweş hevala min. Û te divê paşeroja xwe bibîye çi? Mühendîse. Endazyar. Tu zanî kar endazyara çi ye? Bîrkariye. Bîrkariye vêtan bîrkariyê tu zîrek be heta ku bî endazyar. Bes min vêtan ev zanim ku karê endazyarî çi ye? Endazyarî? Karê kirîn û firotinê diketin yan jî xaniya ava diketin? Xaniya ava diket, dîkora çê diket. Hez çêkirina dîkora dike? Belê. Tu zanî çi dîkor çêkî? Ama tu dîkor bît. Baş e hevala min spas bi te. Çawanî? Baş im. Navê te bi xêr. Duskî. Duskî. Tu heş qutabxana xwe dikey? Belê. Ev ev moyê pênc sala tu li vêrê dixînî, roj xweş rojeko geleko xweş bû te li vêrê kî şik bû? Xwedê me çalakiye kiribû. Çi çalakî bû çi me behsekî? Em çibûn me bîkek çêkiribû em çû me em nav gundî de geriyan. Bîka çi bû baranê bû? Me çi digot wexta ya digeran? Bi bîka me baran divet pirî dexl û dan bivet. Wa çawa çê kir, kî alîkariya we kir, kî got te da vê çalakiyê bikê? Mamosta me. Baş e hevalê min. Paşa roja xwe de te ez bitim bibiya çi? Min muhandisê karebê. Endazyarê kareboyî? Baş e hevalê min. Spas bi te. Qutabiyên Xweştîvî evro babetê me ser komputer ye û beş û parçên komputerî. Min dersa berî hingî min behsî komputerî kir û beş û corên wê. Kî şewe dê carê bo me xwînitin babetî xwe ji pirsyara li ser ke. Kerem ke Enes. Zarokên Xweştîvî komputer amîrekê bi viza pare vê kar dikin. Bi şêweyekî ji laya zana ve hatiye çêkirin. Kar û fermanên mirovî zor bi hûrî û bi lez encam dide. Çawan î? Baş im. Navê te bi xêr. Medîne. Medîne ev e pola çend e em tê de? Pola şeşê ye. Pola şeşê. Hîn li qutabxanê ji xir polê dî mastir in. Hîn çawa reftarê digel qutabiyên pola yekê dikin û yên şona pitir? Em gelek baş reftarê digel dikin. Wekî min gotî em dibêjine gilî ji nav ji newara em digel wa wekî yariyê tehêl tên û çin em bêjine hêdî herin û werin. Wisa reftara me digel zarokan ye. Hîn wekî xişk û bira reftar dikin yan jî hema wekî qutabiyekê biyanî? Nexêr ne em hemî wekî xişk û bira ne em hemî gelek wisa gelek dibaşîn. Baş e hevala min dest xweş. Paşa roja xwe te divêtin bibiya çi? Me doktora. Bo çi? Çunkî heza min ser wê ye. Baş e hevala min. Gelek spas bi te. Çawan î? Baş im. Navê te bi xêr. Lûrîn. Lûrîn ev e kî şiwan e hîn te? Bê Kurdî. Kurdî. Bo mamosta hewa bo babetek şilove kir ew kî babet? Komputer. Komputer. Tu karê komputerî zanî? Nexêr. Hez kê fêr bibî? Bele. Tu zanî çi karê komputerî têne kirin bo çi tiştî yê baş e, çima fayîl mirovî dike? Bele. Ka me piçekê bihesî bike. Komputer wekû mirov ê tiştê dixwe mirov pê bînt û bet û tişta ser daxil ketin û bînt. Reka emailê tişta firêketin û fayla tê de dirust biketin û bi tiştekê dî jî qutabî gelek pêdivî dibin ku tişta pê kopî kin. Ê hekû ser wana komputerî bitin ew ê ji me meztir ew pê kar dikin. Anku li polê dişewe meztir wana ku hey taybet e komputerî ve tu wê wanê de dihewe fêrî komputerî kin. Li paşa roja xwe te dibitin bibiya çi? Min divê bime her doxtor ez. Ya çi tiştî? Tibil am. Tibil am? Nûjdara giştî. Baş e hevala min dest xweş. Belê heval min zarokên xweştivî. El vê rê jî em yê berev di mayka goşa mala duê ve çîn, ji rastî jî ev e qutabxaneka geleka xweş bû. Ev qutabxane li sala 1959 hatiye damezrandin û qutabxaneka geleka xweş bû, qutabiyên wê jî geleke bi aqil û zîrek bûn û me gelek xweş axiv jî ev rike. El vê rê jî em hatine di mayka goşa mala duê. Heta ku em û hîn û xelekeka digê gel hevala me amaniya gehênek, xatira hewe. Pêk ve bijin hevala bay bay.